Je viens. Oui, je viens. Je suis là à te regarder. Que c'est bon de venir de si loin pour accueillir enfin d'autres visages. Mon œil est comblé. J'ai les yeux ouverts, bientôt. C'était dur là-bas, tu sais. Une pluie qui tombe jour et nuit, sans fin et sans issue. Une pluie familière, incessante. La pluie du quotidien là-bas. La violence de la pluie quotidienne. Des mots qui tombent comme des mouches brûlantes sur ma bouche. Des mots qui la ferment à jamais. La douleur et la peur, oui. Oui, la peur de la douleur, jour et nuit, sans fin et sans issue. La peur d'être enseveli en vie par les siens. Je suis arrivée ici pour te voir. Me voir, moi. Te voir, toi. Parce que je ne te connais pas. Parce que je viens d'ailleurs et que j'ai moins peur de toi que des autres que je connais là-bas. Parle-moi de moi, avec tes yeux d'ailleurs. Parle-moi de l'extérieur. Parle-moi de la femme que je suis ici. L'autre est restée là-bas, celle qui ne voit pas. Parle-moi d'être un homme sous des allures de femme. Parle-moi de ton être de femme sous ta parure de mâle. Dis-moi ton féminin, et je trouverai mon chemin vers toi. Toi l'autre que moi. Dis-moi. Sans quoi nous serons seuls, sans partage et sans heure. Le temps jamais n'existera. Le vent et tous les éléments. Nous serons misérables éternellement, à chaque instant. Si tu peux, viens, oui, viens. J'étends mes mains sur toi et je songe que je ne suis pas toi. Écoute, il se passe en moi autre chose. Écoute la voix de mon enchantement. Un enchantement que tu crées et qui me ravive à la vie. Je vais à toi. Mon geste est un hommage à la poésie du monde, une révérence à ce désir que nous avons d'aimer, une conscience de poser entre toi et moi l'offrande et la jouissance. Mon geste est un affranchissement de la limite entre deux corps. N'aie pas peur. Je ne vais pas nous altérer. Je suis venue de loin pour trouver qui je suis, pour te trouver. C'est terrible cette fuite d'un corps qui brise l'étreinte et se brise par la même. Ne pas être dévoré, ne pas succomber à la tendresse. Détruire dans l'instant ce qui se continuerait dans le temps. La peur de quelqu'un d'ailleurs, d'une femme. Pas d'une fille, pas d'une dame, d'une femme. D'une femme venue vers lui, une femme vivante. Pas une victime demandant à être dominée et bientôt détruite. Pas une victime devenant à son tour le bourreau de son tortionnaire. Non, une femme et un homme face à face, dans la plénitude de leur altérité. Je suis en exil pour trouver la distance entre moi et moi, entre toi et moi, pour trouver le chemin vers le il. Ce chemin qui va et vient entre les deux, ce balancement des hanches qu'emporte toute danse, cette transe de l'entre-deux. Tu n'as pas froid? Viens contre moi. Je n'ai jamais froid, moi. Tu es parti, à l'écart, après. Tu veux dire après? Oui, Je n'ai pas bougé. C'est toi peut-être. C'est une impression. C'est toi qui étais loin peut-être.
comme si tu avais quitté ton corps, que tu l'avais laissé à côté de moi, inanimé, oublié, vide, absente, ailleurs. Je me serrais contre toi, contre ta chaleur dans notre étreinte encore là. Et puis je te parlais tout bas, en silence, et toi tu t'écartais. Je suis devenue triste, un peu, comme si tu m'avais quitté, déjà. Tu me disais quoi? Je te parlais de l'amour, de la peur, de mon exil, mais je ne sais plus comment dire. C'était dans ma pensée, mais avant les mots, avant le langage des mots, je ne sais plus te dire. Parle-moi. J'aime bien ta voix quand tu me parles. J'ai envie de te faire du bien. Alors c'est bien. Parle-moi, toi, quand ton corps s'éloigne, j'ai besoin de tes mots. Les mots sont des ponts entre les continents, les gens, les amants. Te parler de quoi? De toi. Que tu es beau, danse mon amour, danse et danse encore. L'espace s'est agrandi tout autour de nous. La pluie a cessé de tomber quotidiennement. Le vent est doux et le sable chaud. On dirait qu'un souffle s'est répandu sur la terre entière, un souffle ample et régulier. Le souffle des arbres lorsqu'ils contemplent le ciel la nuit. On dirait que l'on entend la respiration retenue par des animaux de la forêt, des êtres sauvages et attentifs à l'univers qui les entoure, attentifs aux courants souterrains, aux couches minérales, à l'histoire de la Terre, à l'archéologie, au siècle. On entend la femme qui court avec les loups. On entend l'homme qui court après le loup. La lumière s'est endormie juste avant minuit. L'immensité des ombres protège tout ce qui vit. Les humains et les bêtes n'ont plus d'angoisse. Tu viens de loin, mais tu n'es plus en fuite. Tu viens de loin et tu es là. Regarde-toi, là-bas. Regarde-toi faire, là-bas, vivre ce que tu as vécu avant. Ton départ, ton arrivée ici. Et maintenant, écoute ce corps qui t'enveloppe. Écoute mes mains. Reviens à l'intérieur de toi. Entends tes gestes infimes, ta respiration, le contour de tes yeux, la tension de ta bouche, la saveur sur tes lèvres, la chaleur de ton ventre, l'arc de ton bassin, la texture de ton sexe, de tes cuisses, la voûte de tes pieds. Écoute chaque élément de toi. L'exil, c'est un train de voyage sans passagers. Le sentiment de l'exil, c'est son propre abandon, une désertion de soi pour ne pas crever de souffrance. C'est l'âme qui s'est échappée du corps. La violence, l'aliénation passe par le corps, le langage du corps, la négation de ce corps. C'est l'esclavage.
L'esclave a intégré son aliénation, intégré le mépris. Les êtres libres ne sont plus en exil d'eux-mêmes, de la jouissance de leur corps et de leurs pensées, ni soumis, ni dominés. Tu es parti pour devenir libre de toi-même, libre de tes peurs inculquées par les tiens, libre dans tes désirs ancestraux et libre enfin de rencontrer l'autre, face à face, dans toute son ampleur. Je sais tout cela, mais comment l'homme pourrait-il m'inspirer et me rendre confiance? Regarde ce qu'il fait à la femme avec sa grande hache. Regarde ce qu'il fait à l'homme. Regarde aussi ce que la femme fait à l'homme et à la femme. Regarde ce que l'humain a d'inhumain. Je sais, nous ne sommes pas tous et toutes ainsi. Je suis allée vers le monde pour trouver la vie. Chaque instant est un poème, une caresse, une excellence. Chaque instant est envie. Envie dans le regard de l'autre. Parce que ce n'est pas l'orgueil, mais la dignité qui te fait avancer. Parce que je suis en accord avec un autre. Je suis cet autre-là, et tu es dans mes bras pour entendre ce que j'ai appris d'une autre. Une femme m'a enseigné l'origine, le centre, l'harmonie, l'échange et l'amour. Elle m'a appris l'existence d'un corps autre que le mien, de son corps à elle, et de la quête infinie du langage. Elle m'a fait découvrir l'existence du corps, de ses mouvements dedans, dehors, de ses limites, de sa souffrance, de sa soif et de sa faim. Depuis, je danse et je transmets. Je transmets à tous ceux qui m'approchent, toutes celles qui m'accrochent. Je livre ce savoir qui me fut donné. Je ne suis plus en exil, je voyage. Viens, viens encore. Le vent vient juste de se lever sur l'océan. Les vagues s'apprêtent à accourir du fond de l'horizon pour s'étendre éperdument sur la grève. La mer s'est installée sur la terre, brillante, pour mieux apprécier la visite du soleil incliné des fins de journée d'été. Le sel réapparaît dans l'air. L'iode est plus poivré qu'hier. Le sable se déroule et frémit sous les ondes. Viens, viens encore. Respire le calme revenu et la beauté initiale des lieux. Reprends ton souffle au creux enragé des rochers. Prends avec toi le lent mouvement de l'univers qui t'amènera inexorablement vers moi. J'attends que tu reviennes à toi. Je viens, oui je viens. Je suis là, à te regarder. Que c'est bon de venir si loin pour accueillir ton visage. Mon œil est comblé. J'ai les yeux ouverts bientôt. C'était dur d'être là-bas, tu sais. Une pluie qui tombe jour et nuit sans fin et sans issue. La violence de la pluie quotidienne.
des mots qui tombent comme des mouches brûlantes sur ma bouche. Embrasse-moi.